nanya, baru kamu nanya. Ente kadang-kadang ente ya. Udah, kalian kangen sama aku kan? Kalian rindu juga sama aku. Aduh. Ngapa lu? Datang-datang putat-potot lu ke gua. Ih, Di, bukan begitu, Teh. Romannya udah emosi aja. Ini diem-diem Romannya musa mesem aja dapet busuran kali ya. Di kepret-kepret, Teh. Kupat kepret aja lu datang-datang. Nih, gua barusan ngeliat TikTok. Ih, lagi viral. Kamu nanya begitu doang rame kata gua le. Dih, pegal dah. Di, masa ilok, Teh. Beneran nggak? Tiba ngomong kamu nanya doang, jadi viral. Terus kalau viral, ada duitnya nggak? Hah, gua mah. Lu sih, ih, pegal gua mah sama lu sih le. Lu sih, lu mah beranaknya dulu diungkap kali sama dukun beranak. Ih, otak beku jasa. Udah pasti dapet duit le. Nih dia ngomong nih, kamu nanya, terus rame di HP. Kan diundang sama TV sono, TV sono. Ih, lu sih otak lu mah ngojek aja sih. Woi, ngojek mah gak cepet kaya. Ih, ngojek mah boleh sambilan. Lu punya otak nih lu pakai. Lu ngomong nih begini nih main TikTok, bogono begini. Rame kan lu dapet duit. Ih, mendingan aja. Ih, Oh, begono ya, Teh? Cuma ngomong kamu nanya doang. Atuh iya le. Tapi kalau lu mau ngikut, tapi gua dengar tadi lu ngomong kamu nanya, kurang menekan, kurang apa namanya, kurang ekspresi. Kalau lu pengen dapet ekspresi lu, mulut lu agak lancip sama menyon. Kamu nanya, begitu tuh kayak mulut gua tuh. Tapi mulut lu bagus sih. Coba dah, lu coba jajal dah. Oh, begono. Ngomongnya kudu dijeding-jedingin mulutnya menyon. Begini kali ya? Kamu nanya. Bukan begitu, itu kurang, Le. Kurang mendalami. Ih, mendalami suara. Nih, nih, nih contohin gue nih. Mulut gue nih, ih, mik-mikan. Lu mah, ih, kamu nanya. Begitu. Coba tes, tes, tes. Kamu nanya. Ih, gua mah lu sih. Lagi, agak dalam. Kamu nanya, begitu. Kamu nanya. Nah, itu cocok. Ntar lu nyaingin dia nih. Mendingan aja lu terkenal mah. Wah, bangga jasa punya warga lu viral ya. Oh, begitu ya? Cuma ngomong, kamu nanya. Kamu nanya. Kamu nanya. Enakin juga teh ya? Cih, udah sih. Kenapa ngenakin? Ih, udah, gua mau ke desa dulu. Dulu di sini aja. Lah, Kamu nanya. Dih, nyotin. Di RT malah dia ngambek. Di HP-nya ketinggalan. Kamu nanya. Kamu nanya. Kamu nanya. Nah, ada orangnya nih. Abang tukang ojek ya? Kamu nanya. Ih, ting bating. Nggak jadilah. Ih, kenapa tuh orang? Ih, Woi, Ojan, jalan, Ji. Iya. Woi, Bang, jalan yang benar napa? Kamu nanya. Ih, orang gila. Woi, Le. Mau kemana lu? Encol lah ya. Sini nih, duduk nih. Sini duduk nih. Ah. Ini lu panas-panas dari mana? Selonongan ayah. Kamu nanya. Jipan lu ditanyanya jawabnya begitu, Le. Sambat setan mana lu? Oh, ini orang kesurupan setan apaan kali? Ih, Emang ini dewek dari mana? Kamu nanya. Weh, Le. Kamu nanya. Waduh, parah ini mah, yo. Woi, atuh istighfar lah. Kamu nanya. Kalau lama-lama diginiin mah bisa sepaning ini. Yuk kita bawa ke rumah RT yuk. Udah yuk, lah, ayo. Kamu nanya. Waduh, jangan si gila dulu lu, Le. Baru ketemu gua lagi. Aduh, berabe ini. Teh, Teh. Siapa sih emang? J, woi, apa lu? Rame-rame kesini? Lah, no yo, orangnya mah di sono, ayo. Teh. Nih tolong kita nih. Tolong apaan lu? Lah itu si Ule kenapa lu gendengin begitu? Cih, Tahu ini dia. Kesambet setan mana kali. Kesambet. Barusan tadi ama gua nggak kenapa-napa. Cih, Ji, atuh gua nggak tahu, Teh. Ih, tahu-tahu begini dia. Ditanyanya begitu aja jawabnya. Coba deh tanya deh sama RT nih. Le, lu ngapa emang? Kamu nanya. Tuh kan, Teh, udah kita bilang. Jawabannya begitu lagi, begitu lagi. Kenapa emang ini dia, Teh? Bingung kita. Ya, yuk. Atuh iya. Mana gua tahu, lah pugu lu. Aduh, lu mah orang sakit dibawa ke gua. Gua mah RT. No, sakit mau bawa ke mitra kebun. Ih, RT mah tugasnya nyatet KTP sama KK. Ih, lu malah laguan aja. Lah, terus ini gimana, Teh, si Ule? Kamu nanya. Tuh kan, Teh. Ih, Iya bingung gua ke ini, yo. Udah kita bawa ke rumahnya ayo, bawa pulang. yaudah. Ayo dah. Teh, kita bawa pulang ya. Ayo. Begini emang pegel kita. Kamu nanya. Waduh. Gawat ini mah. Padahal tadi gua ngajarinnya nggak kayak begitu tuh si Ule. Susah emang kalau otak bloon mah. Duh, Uyuan bininya sabar. Duh, waduh, kalau dibiarin parah nih. Gue ikutin dah. Udahlah, ntar juga wayang baik. Lah, Kamu nanya. Kamu nanya, kamu nanya. Kamu nanya. Po, laki empo nih. Ci, kenapa itu laki gua? Kamu nanya. Tuh kan, Po, begini mulu, Po, dari tadi. Ih, pegel kita, Po. Ih, Iya, kita kepegel. Kamu nanya, begitu terus ngomongnya. Makanya saya ajak pulang nih. Bingung kita. Ci, pen jadi begitu laki gua. Diajak mabok kali. Cepet jasa tuh anak. Ih. Waduh, Lah, ona RT kenapa? Tempat tempo ayah. Iya RT. Teh, sini Teh. Ngapain tongol-tongol di situ? Bantuin nih. Iya. Iya dah. Aduh. Aduh. Nih, Teh, coba jelasin ke bininya tuh. Lu ngejelasin apa lu? Cih, gua ya kebingungan. Lu yang ngebawa-bawa juga. Ih, Ya, ya, ada si RT. Udah pasti nih urusannya nggak bener. Kalau ada si RT juga. Wah ilah si Empo udah sensi sama kita. Ih, oma. Udah Teh, jelasin. Kan terakhir ketemu katanya sama RT, Bang Ule. Gua ngejelasinnya gimana? Lah tadi sama gua mah kagak biasa-biasa aja. Di, Ci, kenapa lu jadi main salah-salahan? Udah sekarang jelasin. Ci, daripada ntar lu gue tabok-tabokin lu. Buset, tebak tabok ya. Kata kita mah pipi kita talenan kali. Ih, Udah Teh, ngomong Teh, jelasin. Daripada kita ditabokin satu-satu. Ji. Kamu nanya. Tuh gua kan ikut-ikutan jadi tuh. Gua jelasin apa? Udah dah begini dah. Tadi nih kita nih Po nih ya sama si Ule lagi di pos. Lah terus di pos ngapain? Wah ilah si Empo. Surat sodot aja kalau orang belum ngomong nggak di. Le, HP gua mana? Lu ngebedain nggak? Kamu nanya. Nanya-nanya. HP sini. Ih. Nah, nggak hilang. Jadi begini, Po, kita jelasin nih. Ini kita tadi di pos, lagi nonton TikTok yang lagi viral tuh, yang katanya kamu nanya. Si Ule pengen terkenal katanya, ya kita ajarin. Kita mah kagak tahu kalau dampaknya begini kayak orang gila jadinya. Ih, Ji, berarti lu teh ubel-ubelnya. Laki gua kena virus PKN. PKN. PKN apaan, Po? Virus kamu nanya. Ji, iya Po ya. Virus kamu nanya. Kamu nanya. Kamu nanya. Ji, pan begini.